Miani je patimung je fasal sanja damsini tampuro je gabordi hati o je patimung pati laimani tipar malkhungno je shoksair laimani sini takuk monus master khlainai tipar malkhung tolawo here jagai langma chomani go o tipar no hati o gabordi hati o tonya kari yango sopere woi tai prain 2-3 kilometer ngana yango sopere woi ri phelakya naina ringna phari uspot no tipar ni uspot bobo hairo number hangke TR 01AX1A36 number tipar ni mal kumblai khen kotor kirma singcha mayung hayingi tongo ngchung yang tei nawo na phade yang ni je uspot do be bakno tayar ni jarlia bebang khamoi bebang no hor sok lai botre pot khlai jak ke yang buskang ni makhang ke to pai kha orosi om to sorble khamli ata ke yango bebang no sok ter bai na hari obosta bobo haing kha o ma belai ni kirma singsa o ma yang buskang tem na figiri yang te chak dei o ma kirma singsang soko yang ni na hari om da gari mal khuni jak ni ala wana ma singsa o ma marka supraka yang tui hari kamera ku yang tui thanda oma sok sakata na marker like kata na petrol bike like ngla bebang glass makhang ni jalia oti par ni jalia omotai abo pura bangga sura sabai su bebang sam omo slam na pon tai abo jalia abo o je o tarok tabuk thepa wi sunam na kalakya busurang thano saiman gatal paimani chaka o daibar yang teh hari gori uceng na lene ko yang ni ko sakar usport ok na hari wa pa saka bebang sap kham mai thang ke bebang sap je hol swing simis tong si o bebang no oroni bebang kham thang ke yang je fishing ni orong kha thok tenki asol men or so khor khna dala or no hoje se pas oi bebang no thang ke nai ko or se asol men thok obosi tenki jaga no khas hok se kana or kham ke thang ke एकदम मान्छे नि पाइखा हरि बोलुं खतै को बेबं पाइबिखे साब बेबं खामबाकिया पाइखा एकदम ओ गथनाखा गाबरदिनी मियानि फासालनि सानजा दामसिनि तामपुरो ताबो जम्पुजला रंमाला गामिनि सिनि ताखो मनोज देबबर्मा बखा खरकसा रों फोरोंगै तंजाजावो टिचार बिनि रों फोरोंमानि जागांखा उजुन गनिया उजुन लारि मा हनै सिनि जागो इंको बंखा जागानि टिचार खरकसा खलाय तंजाजावो bini nokongkha aguliwo tonggukni khanao ke bo nokni hoite aguliwo gipili mani nogo pilugoi tongmani sanjawo ke sanjani jorawo no bahai patimung patika tipar malkhung tolawo galaiयै speed kra chalukha tipar da dokha tam boba ke chaluk laikha bo to saimalia onda uspoto bo jung nuklia ba dawkha tinin ground diputo jung joto lukorokno jung hunungnani bagai jung ground diput nanani ma phakya joto lukorokno sidung obono jara malkhung mothornai rok belakino o tabukni jorawo belakino warama chingja ke baba bor ke baba baro ke baba khush ro ke baba chip tayobo pleni saipom se aglajak onek saluk mani ngoba hanyo malkhung mothornai rok no jotono sulobo chaluk de safety o tongde obo high speed ke chaluk hangke gari tola rogo habimano ingo gari tola o thingna habi thangka hangka sobo dermungnai langma bo chowimano go joto lukorokno na ang o kesana ni musungo jara malkhung mothornai rok haigaba bike malkhung chaluknai rok joto malkhung mothornai rok no romnai rok ang sawo driver rok no sulu ko chalukdi akse donani nangya nangkai 10 minute tui sogonyani jagao nangkai 20 minute phon nangthung tobo sulu ko thangni abo se norokni tui mane kesar mongko khari yang tui sung tai se angle na no yang kujuk tui phari yang kujuk tui yang ting ketai bemal belai cuan masing mengaing kani aing obong kha belai khano tipar belai khano kotorma mayung hayingai tongo girma singsa angka boni sanga tolau sahabai mia monos deborma thujani nangkha o tiparni go tiparno sok sair laika joto lukorokno joli jakma bai herawo nei gobon tabuk sungmung sawni jaka sabni saya abono tabuk public rok mokologoi naiयै borok nasingoi tongjak tipar malkhung mothornai ni jasa chaya haikabo bike malkhung mothornai
sini takuk monos ni da sayang tongkha abono tabuk lukrok hunjuka somoi jotono mokol kolok khlai na singi tongna jak tini ni ground diput gabor di hatini je miani party mongno tuyi sing ground diput norok no phungna ni bagi phale jak joto rangchani takuk tai bukuk chong nai tongnai rok no komini bising de sungri nai tongnai rok no jotono hambai klum apha salni sharikni sanja jorao gabordi hatiwo miyawo tipar malkhungbai tipar malkhung hasing twijak chini takuk khoroksa master khlainai takuk monus deborma bongkha khoroksa rung phurungoi tongo phurungoi tongnai tipar malkhungni tolao klaiei bike bai cheka chakai ngai thangka bebak no bomotom rok bebangno pirjagai thangka ngobono tini chungmia horni jorao coverage khaipai mam phalia tini o thayo no chung phalekia on the spot je engmani o thayo miani je on the spot tungmani o thai obongkha miani o hasing twijak je malkhung tipar o tipar no hasing rok bebang luklai mar bakya hasing bebang sab luklai mar bakya o hasing twijak tipar malkhung no sini takuk monus deborma no pherewoi langma sasui khibika bini je on the spot je miani spot to bini juta rok norok nukhna iko nahari bini juta iko bono miani juta rok bebono kogoi bebono klai thangbai kya gatai tongo yango je o route ni je phaimani yangni je on the spot mani je miani gabor di je hatini je bini juta rok bebong torok jak oro bebong sap torogoi thangbai kya hangke bahan bebongno uri jak o bahan uri mani bisingono obono lukrok busuk jorotui borokni mane yang malkhung bebak no sap khamai thangbai kya hingke malkhung khamani bisingono yang phalnok rok bebang khamai thangbai ka yang ni je o hasingsa je rungjak oro mia je omusuk burung je hasing tubui phaja chini takuk monus debormano je pherewoi buthar mani orono spot tungmani jaga hingke bebakno mia soksa oi tukra chila phila khlaiye iko miani je malkhung soksa jakmani spot tungmani oro bebakno iko bebang tongbayo oro bebangno iko ring rok bebang sap ukujak norok nukhna je malkhungni oro spot bebangno ukubai jak bebang khamai thapla chajak ke bebangno khamai thapla chabai khe je spot tungmani hingke yang bisingo yangni je malkhung soksa jakmani bisingono phalnok rokbo bebangno khamai thangbai khe yangni iko stick solar naidi iko bo stick solar bebangno iko bebang khamai thangbai khe yango je chungpherang tongmani je o line connection je tongmani oro bebangno hor nangoi phalnok bebangno khamai thapla chaka oborokbo bebangno mia fire service phaya hingke bebangno thapla chabai khamo hingke obo problem obo khuluk daman kisa khuluk phale kisa khulur phaji hingke yangni nahari bebangno koita bebang thangka yangni je spot ni darate yang je lama road mia pranyo 9ta 10ta jora oro malkhung rok lai sui thanglai su khlaimaliya je aguli shohor je malkhung rok thanglai su khlaimani orono je spot ni jagaono bebangno thanglai su khlaimaya bebangno naina di yangni je phalnok ni obostha mani khani rok nahari bobo hayengkha miani je spot ni nahari bebakno bag rok bebangno nini som packet alu packet bebangno rusum sutui thok bebangno thungpai kham thangbai kya tamni bagai mia malkhung soksawoi chungpherang short nangai bebakno khamai thapla hor jilai chungmani bagai obahanyo miani je gothona je gabordi mia phasal sanja damsini tamani jora uno chini takhu khoroksa monus deborma tipar tolao klaiei bike malkhungbai bebangno cheka chaka hingai orono bini langma chomani yangni obostha rok khari yang bisingo taise yang bising phunukji motorok oro bebangno hajar bebangno khambai kya bebangno motorok nahari motorung thung nini mairum rok busuk oro lag rang marini bebakno je bebangno khamai bebangno thapla chajak yangni je sakani
yang je sakani ti nok rok bebang no khamui bebang no thapla chajak oro komse kom no rang mari komse kom no oro belai kheno gobang rang mari ni obongkha bajimal belai kheno kotor gabordi hatini belai kheno kotor khuk phalnok dogan nei sinijak o phalnok bebang no khamui thapla chamabai tabuk borong ni nukhu tei phalnok bubagra bini tabuk bobo haito mungui tongkhana belai kheno chai nungui totra thangliana thui mutri thangliana belai kheno wana cinta khlaiei tabuk rok surok phun manjagui mano haike usto rok phun ngui mano engko abono tabuk naithai miani je on the spot je chini takhuk monus je oro langma ari mani je fere jagui je fere jagai oro tipar malkhung bai je usport tungmani je tipar malkhung oro je hasingcha kabang ma o hasingcha angkha camera tang tong bo ang khalta kale kuplung tubui phaijak hasing tipar malkhung bisingo kuplung tubui phaijak ko o hasing malkhung tubuna tipar no sini takhuk monus no fere wo chekha sakai khlai mani usport gorom no miani je gabordini je party mungno ruksawoi je gabordini je miani problem mani nahari yango bebak no oro bebang cheka chakai bebang no khamui thapla chajak ke gari ni bebang no manui khunui bebak no sap khamui thapla chawi thangbai kya ga tabuk malkhung rok thanglai sukhlainani malkhung rok thanglai sukhlainani beblai kheno problem mungui tongkha orongkha hasing rok rungjak hingke kobang ma usport rok tongkha orongkha bahan tukra bebang no urijak hingke tai sui rok bebang no bangkhrai talang thangka hanai khanao miani je oroni je gothana nita ke tabuk yango obo hingkha yang agurtola thangmani miani salo mia sanjani salo malkhung ustopungui tongbai kha thanglai sukhlai malia oro je gothana je tulung je hor jelai tipar malkhung no je sok chawoi hor lai tongmani gatai phalnok rok bebang no khamui bebang no koyekta phalnok bebang khamui thapla chamani ga tabu gobno sungmung gachini takhuk monus boto khoroksa phurungui tongjajanai chini takhuk monus bongkha jompujala rongmala kamini chini takhuk monus deburma bongkha khoroksa phurungui tongjajanai sabu khlai tongnai gatamni bagai bo oba haike asumsa oba haike tipar malkhung tolao klainani nangkha ki tipar malkhung ki speed boto malkhung bini belai kheno load hasing rok twijak asik doimaina ki tabuk takhuk monus de burma bo speed khe chalugui phaikya bongkha nokni rongmala kamini nokni yang aguliwo thanani bini nogo thanani hnei bo thangmani jorao obahanyo tipar malkhung tolao klaiei obaikeno sak derawe haikebo langma chonani nangkha engko bono tabu amchaini lukrok bai ang kok thaise thani singnani ang chaitogono hingke yang sabo tongnai gena belai kheno wanama singsa oroni je lukrok bai kok salaini ang chaitoknai truk orongkha tabuk police nai muthang bodol rokbo tabuk duty o asuklai tongkhu hingke tabuk pointono borok kaglaiya hingke yakni bebangno malkhung rok bebangno pokubai bebang sa bebangno phalnok rok bebang khamui thangbai kya hingke abono tabuk ang salaino tamo bobo hai engkha do oko dara sagade nung to o amchaini ba ha o amchaini ba kisa sagra de nung nugya da o nugya borok hubo nugya borok bo kunu saimaliya norok la kisa sarita bahai rok khanaka kisa sairaga de kaka ha bahai rok mane oromiani je ta gabordi langmani mane bahai ang da saimaya ki phana jeng samung tanga si horas phiro tanglai tonglai mani norok ki tamu samung khalai mani kareni samung khalai mani tana engke norok ni je kareni samung tabu norok khlai tongmani norok ni je karen se khamui bebang no tarok lung chai thangbai kya norok lo tam kok sanai norok sok sawo haja sok saya gari khamga ka kareni gari je khamam baino tar khamgata na engka aboni dai tabuk sobna nai ki government dana nai norok public borok dana nai sengbai semane abo government mana naita norok no tabuk taisa o line no connection khlai di nei sob dagi kha SDO kha din chho SDO water hokata na o line no connection khair be taisa chalu khair de hete engke obo hai je party mungno mia gabordini je hatini je party mungno rusawoi lukorok no haike malkhung mothor nai rok no
tam kok kusar mung tong nai o bahai speed chal ya tong nai speed chal ya ka tong ka kaham chai belai ken o bahai jana mane speed chal man dar tu nyo bahai rok nang na aw ni ni sin mung dara kisar gadi ani mong Sanjit Debrma sunil devrma na Sanjit sanjit hambai ao bahnyo joto lukorok no o bahai kok kusar kha mal khung jara motor nai rok bike mal khung chal nai rok bo mane sulu hai ka ba speed ke chalo yaoi o bahanyo janja safety tongnani bagai jotono no safety tongnani bagai malkhung omosuki speed ke chalo ya hangke o bahai obostha angla khamo gemiani je uspoto oro je party mani je gabordi hatini je party mani no belai khino joto lukorong no kiri korong la jak bahan mogoji yathek bukur bebang tukra klaibai lama ganangai bebang pisar jagai thangbai kya bebang no sap engke miani je party mung no je tipar mal khung no sok sawoi tulung laima bai joto mal khung no Agartala ni je phainai rok haikba yang Takarjola ni phainai rok mal khung bebang no ustop mungi ma tongkha miani ingkha mal khung rok bo thanglai su khlaima liya mia phasal sanja damsini tampur no obahai party mani chini takhuk Manoj Jampui jela Rongmala kamini chini takhuk Manoj orono bini langma chomani on the spot orono thimani bini Santumani kepal rok o bahai dangnani nangkha bongkha khoroksa phorongoi tongnai teacher master khlai tongjao chini takhuk Manoj engke gabor dini je ground di phut je naphai nogor news mangplini bakhaktoi joto lukorok no nai tongnai rok no nor comment bisingtui songhore paithago jotono no nai tongnai rok no jotono khulumka hambai।